Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapuan. Ngem mamatiak. Nga itilit ang niliday. At damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday. Amang salsalukob kan ka. Awisen kayo marud ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ing kayabkas ti anak akanyo. Kat agbalinda nga unidan. Kadag iti dumdumnger iti tangatang. Dear Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Naimbag nga orasyon amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan Arwena iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan daklatan iti Rowena. May papan ken ni ayat dayto ibinglay ko apakasaritaak. Ket namnamaak a makaibati ak iti adal kadag iti dumdumngeg. Nang runa kadag iti kaskanyak anapudno nga agayat. Bueno papagayam, hintay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ni pagayam Arwena, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Di ka laka din nakasapol iti sabali, Rowena. Amumat nga agdinamag ti kina playboy day a Paulo. Ngem apay nga isupay la tinaklon mo. Manong Ben. Siya ka mismo, makitkita nga agduduma ti kakuykuyog na ababai. Ita, nakirelasyon kakit din kan kuana. Manong, napudno kanyak ni Paulo. Amok ngay ayatan nak. Minamaag day tangay bagbagam, Rowena. Iso a kasayatan a makiwin na suwaskan kan kuana. Ita ta nasapapay. Ita ta di na kapayla na alilaw. Ken di na pay nagunod ti kayat na ken ka. Apay ngamin ang naglakat ti panang husgayo iti tao, Manong. Saan kumakasta Kaasimat di tao husgaan nyo latan. Ading ko, ial-ali kakakalang iti posible anakas ang apagbanagam. Gapo iti dayje a Paulo. Iso adumngag ka kuma, tapara matlan. Rowena, ket nalabit ang maupay ka, gapo ka iti madamdamag mo. Ibagaman kanyak dagpay so, Paulo. Pudno ka di dagiti mangmangag ko, ngay bagbagada may papankan ka. Awan ti kinapot no dagijay. Saan ka playboy, akas iti ibagbaga ti dadduma. Paulo. Nalayngak lang nga makigayam, ken makilangan iti sa bali a tao. Aklonat kan ka. Naasidagak ka dagiti babae. Saan kami napastos ken manang gundaway. Isong ado ti babae kasingad ko.
Sa bagay, adda puntom iti dayta. Tano man ang gundaway ka, no bastos ka, awan ko mati makisiningad kan ka. Dayta tagpaiso, Rowena. Isasabay lang ko ha. Tadi ka mamatpati ka dagiti mangmangag mo ang panangdadaal da kanya. Ulitek, napudno akan ka. Ay ayatan ka unay. Amom ka di ang nagparipirip mo't kanyak ni Paulo, ngam saan ko ngayon kaskaso. Tadyak kaya't ti maibilang kadagiti nagay-ayaman na ababay. Tina, Sapay la ko mata saan ka masaksakitan iti bagbagak ita, Rowena. Gayam ka, kat kayat ka nga ilisi iti posible apakapasakitam. Iso nga ibagbagak ken ka daytoy. Tina, agayan ayat kamin kan ni Paulo. Anya? Inaklon mo day a playboy? Saan a playboy ni Paulo? Diyak kayat nga ibagam adadadaulak ken ka day a Paulo. Kas itinakunakon, agayam ta, kat diyak kayat ama isagmak ka. Iso apaliiwam ko man na imbag di kaayan ayat mo, sakbay ama sakitan ka itinakana. Kinapod no na, Rowena. Amo ka na sakit tinakam kanyak ni Tina agayam mo. Apay, Paulo? Tamo kidida mo, makigayam lang kanyak ni Tina. Ngam, liniklikak jagayam mo. Apay? Nadlaw ko nga minasabali ti Jarna. Kaya't nakasulisugan. Anya? Day tatagpaiso. Nang runa, idi naamon na si katikayat ko. Naaramid ni Tina agayim ko dayta. Kinapod no na, Rowena. Diyak ko man kaya't ang maamuampay daytoy. Awan panggap ko amang ibagakan kay ti inaramid ni Tina. Ngem, gapoy tinadakamat mo kanyak na imbagbagana. Panagkunak. Masapul mo ta maamuam ti amin. Tadyak kaya't ama dadaal tere. Rowena, imbagak lang arudan kan ka asaan ama ikariday di a Paulo kan ka. Ngam dinak pulos denggan. Manong Ben, ay ayatak ni Paulo. Maawatan dak kumamat. Rowena, di ka kumaagim bubulsak. Sa kun mismo ti mangibagbagakan ka. Asaan ama ikariday di a Paulo. Gaputaman na nga lilaw day jay. Paldangan nakalaan. Ay ayatan nak ni Paulo Manong. Amok dayta. Ading ko kabsat nak. Sakti kang runaan amang suportagan ka. No amok ahusto ti desisyon mo. Ngam ibagbagakon kan ka. Bidot ti desisyon mo amaki ayan-ayat iti dayjay a Paulo. Isu adang genak kumamat. Nang runa kat dayo dayjay dito lugar tayo. Ay ayatak ni Paulo Manong Ben. Kat amok nga ay ayatan nakmat. Iso pa nga asim. Di mo kumalapdan ti relasyon mi. Rowena ading ko. Amin dagiti kakabagyan tayo. Saan da ang magustuhan ti panakirelasyon mo iti dayjay a Paulo. Manong. Iswasak ba'y masakitan ka? Pangasim ta dumngag ka kumakanyak. Lading itak Manong. Ngam ay ayatak ni Paulo. Diyak kaya't amadadaal ti relasyon mi. Gapula ang itibidot apan nakamamuyo kan kuana. Tamat lang, Rowena.
No saan da ka kaya't dagiti kakabakyam? Nasaysayat no makiwin na swasaklangan kan ka. Anya, Paulo, saan? Pangasim. Ngamjak kaya't asikati marigatan na agdesisyon. Kan may isa, pamilyam ida. Identito siya. Kayan ayat naklaan. Iso siya kung umadayo. Pangasim, Paulo. Saan ka kumanga umadayo kanyak? Ay-ayatan ka. Nung kasanon ti pamilyam. Saan da ka kayat? Saan na ti pamilyak ti karelasyon mo, Paulo? Rowena. Ay-ayatan ka. Kat ikari ka saan ko nga itulok nga agbalin atubang ti pamilyak. No kasta nga rod. Kasayatan siguro nga umadayo talangan iti day ta lugar. No agtalinaid ta ditoy. Sigurado nga agnanayon mo't ariribukan data ti pamilyam. Saan ta nga agbiyaga na ulimak? Paulo, Iso nga umadayo talangan, Rowena. Masigurado nga agbalin na ulimak ti panagdan nata no umadayutan. ngam, saan ta pa nagkalay sa... Masigurado ka saan ta matla nga makapagkalay sa ditoy. Ta sigurado nga agkadkad ti partidom no makikalay sa kakanyak. Iso nga umadayo ta pa'y. Tagkalay sa tantulangan iti lugar apakadanunan ta. Tinapatag, agbalin ana ulimak ti relasyon. Kaya kasalsarita ni Paulo di talo a babae di ta paraangan nyo. Asino ka di dagi, Chay? Balasang ko. Kasayatan siguro no isuntulaangan ti kasaritam. Ha? May mayat mat lang amin no isut... Pasensyagan, Rowena, ha? Nagdagulit dagiti kakabagyak. Ha? Kakabagyam dagiti babae a kasalsaritam itay iti paraangan nyo? Wen, Rowena. Agdaw-dawat dakit din iti pasarabo. Angam, kunak nga awan. Tapet-tat da iti panagawid ko. Kasta ka di? Tinasayaat. Magisagan ak iti makan. Tamok anabanog kayo iti biyahe. Alaman nga agpaiso, nanang. Agina na kami labit ka ni Rowena dita silid ko. Apag iso na kay sagana kayon ton iti makan. O may ka, Rowena. Agina natapay dita silid ko. Tapama na makapanganta. Mapantanto iti kalapaw mi iji talon. Ta ijay ti pagnaidanta. Naululip. Nagmayat ngagpaiso dito'y, Paulo. Naulimak. Awan ti makunak. Kung naktumat kan ka magustuham. Rowena. Saan anarang ay di panagbiag dito lugar mi, ha? Sapay la ko ma. Ta saan kang agsapul itinadura sa panagbiag. Panagtalon lang amin ti panggadan mi dito eh. Awan anyaman na, Paulo. Tinapatig kanyak. Naulimak ka. Ngam, apay asaan nga iti balay ni nanang mo ti pagnaadanta. Kaasimat ni nanang mo. Agmaymay sa iti balayo. Kwa. Siga nga ti pampanunotek. Ha? Anya ti kaya't masawan. Simurot ka kanyak. Tapno maadaywan talang ti pamilyam a kontra iti relasyon ta. Jakmat kayo ta pakibiyangan na tati inak iti relasyon ta. Isa kay kahit kung taag na dito'y kalapaw mi dito'y talon. Medyo adayo ka dagiti kalugaran mi. Paulo? Apay akasla di mo kaya't amaya sidagak iti inam. Kan kadagiti kakabagyam. Saan mo't nga di kasta, Rowena? Kung amin. Mga no kurso na dahil da kadagiti babaro diti lugar mi. Agi mo naklakit di, Si kakit dimat. Simuro takon kan ka dito'y lugaryo, Paulo. No labsan ta agsarita, kalay sa laangan ti kurang kadata. Ta naisukukon kan ka ti amin ko. Ay, wen gayam, kaano nga kalay sata? Kwa. Agor no nga klang, wan. Kalpasan na, agkalay satan. Sigurado ka, Paulo, ha? Wen, Rowena. Siyak ti patsyam, taay ayatin ka unay. Ay, wen gayam, Paulo. Awan apulos darwatan dito eh. Pangalaan ta nga iti kananta, kandag iti aramatan ta.
Di kagdanag, tamang itulod ni nanang kadagiti kagawaan dito. Nana, 5 atawon gayam ti inaunaan kan ni Paulo nga anak ko. uwa nana. Ngam, awan anyaman na kanyak. Saan mat nga importante ti edad kat? No sa anak nga agbidot. Saan akayat ti partidom ti anak ko? Iso nga inkuyog na ka dito'y lugar me. Kwa, nana. Amuklatan balasang ko. Sigurado ka ka din iti sinarag mo, Rowena. Anyat kayat yu asawan, nana. Kaya't ko Rowena, umay ka. Aday pakitakin ka. Ni, ada kayo gayam, nanang. Paulo. Ay, Paulo, nangyag ni nanang itibagas, tapno adabas tuta. Kasta ka di. Nanang, agyaman na ka. Awan anyaman na. Agpakadaak nga rodan. Tagsubli akon ijay balay. O sige, nanang. Agannad kayo. Pwede ka pala maturo, Rowena. Kwa ngamin, Paulo. Malagip ko laang iti adda ni nanang mo. Ni, apay. Adda ngamin pagsarsaritaan mi itay. Adda ko mati ibaga na kanyak. Ngam saan na natuloy, gaputay nasitgan na kami. Anya nga ta di ibaga na kumakanyak itay. Diyan mo. Ang amangan ibaganan tumatlaan kan ka, no maminsan nga umay ditay. Sa bagay. Alakit din. Maturog tan. Masapa ka grubat no bigat, ha? Ha? Papanam? Masapa ka mapanidyo balay ni nanang. Tada alaki dyan. Sumurot ak kumamat, Paulo. Sanin. Aginana ka, bayat ti kawan ko. Diyak kahit mabannog ka ditoy. Iso asyak tulatan ti mapan. Sa bagay, nagpakadamat kit di kanya kidirabi eh. Ay, tinasayaat. Bumangon ako, tagdalusak man eh. Ni, adag tuk-tuk-tuk. Mabitlan! Sino nga taday ta? Sino kayo, tata? Si kagayam tagdinamag nga insang pati manugang kao. Manugang kunayo? Wen, manugang ko ni Paulo. Upat ya po kadakwada iti anak ko abugbog-bogen na. Idagdenden na dapay. Iso nga nalak dagiti apo kao. Anya? Ada na pagnunumuan may amasapol asuportaran na dagiti anak na. Ngimsan amang mangtad. Tidakes na. At dapay talo akalugaran niya babae nga inanakan na. Sa kilat api manaw dito lugar may. Itata nagsubli. At da ka nakadwa na. Insang put na kan dito lugar may. Talaga napuskol ti panagrup-rupa dahi siya Paulaw. Ayan ni Paulaw. Nasa paapi manaw, tata. Ay, di mo ilambang kanyak ni Paulaw. Irwar mau ta kasarita. Masapaw la suportara na dagiti apaw. Ay, tadusan ni darom ka.
Iruar mo langan, tapno di ka iraman iti pungtot ko. Kat amangan no iraman kamot nga idarom. Anya, tata pa nga siyo. Sandak ko mga iraman iti pungtutyo. Jak amo nga dagaya manasawa ni Paulo. Kanjak amo nga dapay gayam anak na iti nagduduma babae. Jak amo day tata. Iso ka sandak ko ma. Sandak ko mga iraman iti pungtutyo. I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Kayarigan na anagtupak kanyak ti langit iti daydi akan ito, Mr. Lonely. Jakon inuray ang nakasangpet ni Paulo iti kalapaw ang nagnaidan mi, ket pimanawak adagos. Nagsubliak iti lugar mi, ket nakidawak iti pamakawan iti pamilya. Naimbaglangan tay patpatigdak, ket isuda ti kang runaan anangandingay kanyak kadagidi apanawan. Saan mata na nagpakpakita ni Paulo, manipod iti daydi akan ito. Ket ita, addan bukod ko a pamilya, ket naragsakak iti sidong da. Dayto iti pakasaritaak, ket sapay lakuma, tanakaybatak iti adal, kadagiti dumdumngeg. Tuy pagayam mo, Rowena. Pagayam a Rowena, umuna iti amin, agyaman kami iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Kunada aramen ni ayat tiragsak ken saem. Iti biyang mo, saem, ti ad-adda asinagrap mo. Ngemdayawan ka, tasaan mo nga intulok, nga ad-adda nga agbalin ka ang nakakaasi, no bilang taimpilit mo ti bagim, iti lalaki, ama nga lilaw. Tano impilit mo tinakiden na kini Paulo, nalabit adi mo kumanagunod tiragsak, ken naulimak a panagbiag, asagsagrapem ita. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Rowena, iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. In your notes kininsurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.